another vlog. Haino hai lamsok phiro norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe jotono no phung kaham, tabuk hwnkhe ang phungni simi vlog cheng tongo. Tini hwnkhe, tini to Sunday hwnkhe ba free. Hwnkhe ang tini vlog khainani hinwi uansukha. Hwnkhe tabukno bwchaui akoi mwkhang rok sui akoi fresh wngwi paibaikha. Hwnkhe ang tabuk norokno phunukgano tamo tamo. No ani chiriya rok bai malai rwano. Obo hwnkhe duplicate si do, real ya obo. Ang real rokno bo nogo hai khe tonna muchungo, but rinani kosto. Iko naidi, obo uskango online twi namani 200 mo. Hwnkhe ang tabuk phungo kisa Horlicks bai nwngnai. Ang twi muthungwi tongo Horlicks nwngnani bagwi. Twi muthungwi kisa twi no hubugwi signa. Bo kwrwi da hot and spicy Korean chicken flavor. Mo kwrwi da aswk ang thokjago mono. Tabuk twi kutung tungsini iko honey bo rinai ang oro kisa, honey kisa rinai tai sugar kisa rinai oro taste ni onusari ta oro bo swijak tongnai di iko on ni tabuk iko dudh bai bo nungmano but ano oro dudh kwrwi ang agi khe Amul dudh bai nungo but Horlicks bai nungnai ta. Hwnkhe iko oro swijak tongo, "Add sugar or honey according to your tasty." Hwnkhe ang je ani taste ni onusare ang kisa kisa nanai ta. Sugar kisa nanai, honey kisa nanai, hwnkhe Horlicks rwi. Oro tei kaisa suggest khaino, amo to maximum jotono sai manbaina. Honey bai lebu no kisa water boil khaiwi aro lebu sebwi riwi honey no mix khai nangkha hwnkhe bo bwsakni fat rok kisa komio. Ani chajaknai ready wngkha. Ang chawi sibaigrana, erpore norokno. O norokno ani phisi bai malai riwano. Abo hwnkhe dragon fish da hwnkhe mo? Dragon fish. Iko ani phisi kwbangma tongmani thwi thangmaikha. Hwnkhe tabuk bono ang iko ada charinai. Bono phungo waisa rwo, salo waisa rwo chario, phungo rwkhe horo charia, horo rwkhe phungo charia. Hwnkhe khai waisa waisa charwk ta. Iko bono tak ada charinai. Iko phisi. Ani dol sibo. ये क्या बोला तूने? Ai bono bisi chari maya do ada iko kisa sima chario, ang bono chaita si rinai. Bo kwbang chakha hwnkhe over eating khaikha hwnkhe chaya wngo ta, hwnkhe tabuk ang bono rinai. Hwnkhe iko naidi chwng o jaga money plant no rwui tongo. Because tamni hwnkhe oxygen rok manani bagwi, oxygen bo tongo amo rimano, but chwng amo riliya, amo hwnkhe tei natural ya diba. Hwnkhe amtwi khe tonkha ta, hwnkhe tabuk ang bono ada chari rigna norok nai. O chini nogo tamo songkha hwnkhe, amo hwnkhe mushroom, mushroom no fry khaima hwnkhe kwran khai songjak. Amtwi khe mar khe thogo mushroom no, tai khe muya songma jaga, muya kamuk aboni rwchak hwnkhe thokjago ang mushroom no. Mankheno hwnkhe iko mushroom songpaikha. Omo khe alu baja, alu baja hwnkhe bisi bak chajago, alu baja thokjago ang. Hwnkhe alu baja bo mungsa khaijak. Khe tongo iko tai kaisa banta bai alu, aboi, sorry, tamsi kamo, iko, iko, iko. Tamo, gangla, gangla. Gangla bai alu, berem bwtwi, banta rwui mar kheno motom. Hwnkhe abo mungsa kutugwi tongkha, tabuk oro ang banta ri rinai. Hwnkhe norokbo tini phungo tamo bai mai chai baikha, ano comment khai sabaidi, ani vlog nai tongnai rok. O ang o jaga banta suina kha, tabuk khe banta no mui o riui mui kari sinai ta. Mui si bwtwi ranwi thangkha, ang ayang o thangwi tongsi. Mui bwtwi ran thangkha. Berem bwtwi hwnkhe kisa mui bwtwi kwbang khai chano. Motom motom wng tongkha, thok sinai tini. Yango khe music rok thik khai tongo ta. Norokno phunukgano kaisa music video phainani nai tongo, coming soon, dati no norok nainani manai. Hinkhe abo shoot khai phuru rogo bo ang norokno behind the scene rok phunukgano. Hinkhe ang bo khaina hin tongo, hinkhe naigana ta. Norokno ang samani kaisa ani video o kok rijak norokno ang bo camera bai wngko video shoot khainai hinwi nai, hinkhe ang tabuk uansukha camera bo tongkhe tabuk tubjak. Hinkhe khaida, khada khaijakno naigana, khaikha hinkhe norok nukna manano, hinkhe iko kisa music khwnari risidi trailer. Hinkhe tabuk music rok thik khlai tongo ta, omo hwnkha hinkhe sabono nuknai hinkhe norok Mwnai Aitor no nuknai bo o jaga o bini real voice bai no bo nijini iko tabuk music swlam riwi hinkhe bo obono music video khainai ta wngkha. Hinkhe norok nainani ta pokdi ga. Tabuk hinkhe town o phailaijak, o jaga Pantaloons o bo. Hinkhe habo oro manwi rok naitonglai kisa earrings rok aswk naithok naithok, amo se aswk dam dam. Mar wngmani ekta phano 800, 700, 500 ni kom kwrwi o jaga o. Hinkhe eko gurugwi naitonglai ta kisa manwi rok, dress rok bahai kaham rok da mano hinwi naitonglai ta. Hinkhe tabuk khe eko naidi o jaga rok bwswk earrings kaham kaham, dam dam. Hinkhe duita paikhe duita free manai offer rwi tongo tini, hinkhe chwng amo naitonglaio, bai bo naitongo, bai bo thango. Eko bai khe amo naithokjak hinwi ano phunuk tongo. Hinkhe ang bo naithokjak amono, amo khe rignai rok bo kanani thik ta. Hinkhe eko tabuk khe ang kisa yang yang video rok tisai tongo ta. Niji niji no khwnai rok thik khai. Hinkhe nailaikha kwbangma manwi rok jotono naithokjakmani joto tubuna muchungo aswk kaham kaham. Eko naidi o jaga rogo bwswk chikon chikon thas thas cute cute. Omo frock rok bai, top rok bai, skirt rok bai kanphuru kanmani pura naithok naithok earrings rok. Naitongmani ta. Yang o khai sunglass rok thas thas, bag rok omo khai, yang o khe bag rok omo khe 300 bo kaisa. Omo online no nama hamo hinwi ang aphuru yakar ka, omo khe 300 khe paiya, online no order rinai mano hinwi. Hwnkhe eko o jagani bisingo ang kaisa bag kaham naithokjakya, eko omo simi kisa mokol nangkha, amo hwnkhe 1500, but ang naiya, naliya. Hwnkhe tabuk khe o jaga nabaikha, manwi rok naijak bai bill khai tongo. Tabuk khe haino hai bag bazar o sokphailaikha chwng. Tini to Sunday se, but Sunday hwnkhe to hawkers rok bo off bwla, mall rok simi se khula, hwnkhe chwng mall rok hapnai ta. Naidi o jaga bwswk khe khum naithok naithok, aswk khe khum naithok naithok. Ang khe yang yang video tisasukha, o haino khum nugwi nai naithok baimani pura naharwi ekdom pura naithok naithok, nokha saka hai se ma tongsu. Khum kaham kaham, hwnkhe khum rok painani hinwi nai tongo ta chwng o jaga o. Khe eko nahala yang rogo bwswk kaham kaham khum. Eko yang rogo nahala omo khe sunflower, pura naithok naithok. Tabuk real hai wng tongo sunflower. Bai tabuk o yang rogo naibaikha chwng. Hwnkhe tabuk khe naibai ang khum bai bill khai tongo ta. Hwnkhe ang khum rok nana hinwi chwng puila phuru khe nalaikha, but nas naliya, juta simi kaisa tongkha.